Mak, Mak, tu ado Tek Nun tu, Mak. Ma nyo? Mak, duduak carito sabananyo saketek. Talingo jauah tu. Nun! Nun! Oh! Nun! Main-main, Nun, kau ja. Kama kau? Mungkin 3 ari lai dek kau manyabik di sawah mudiak tu, mungkin dek kau. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Sabar, Mak. Ama kau. Manga lo den ka balai Kamih kini dek ko. Kini ari Salasa baru ka balai Kamih lo ko suruah den. Astagfirullahaladzim. Aden batanyo kama kau, Nun. Oh, kama, cecek. Sampai ka kadai Syarif, cek, nan sana aden ni. Sana aden kan mambali gulo samo tapuang dek ari kan puaso kan. Ah, buek kue den saketek den sana aden. Titip den bali minyak ciek dulu yo. Kanyak-kanyak kama lo kau baok den ko. Lah siko den duduak kanyak juo kecek kau lah. Sabar, Mak, ini ujian. La ilaha illallah, lah ka mama lo lari tadi. Aden titip bali minyak. Oh, minyak. Iyo dek ko den tonton di TV, banyak antrian urang mambali minyak, ado sampai pingsan dek urang. Ha, patang ko kan, katiko harago dibalian dek pamarintah ka harago murah, ilang minyak tu sado di pasa, di supermarket bagai. Ha, kini lah dibalian dek pamarintah ka mekanisme pasa namo tu. Ha, banyak minyak-minyak kemasan tu di supermarket dek kau. Minyak goreng curah di pasa nan kurang dek kau. Ha, paniang lo adinyo. Aden titip bali minyak. Deh, Inon mambali saliter-saliternyo ja, ko mintak pulo ja lo, ko mintak pulo ja. Titip den bali minyak dulu, ndak mamintak den samo kau doh. Titip den bali minyak. Allahu Akbar. Ade kalau ndak ado hukum di negara ko, dicakiak bagi ko nyo. Oh, balian dulu makasih kau. Ayolah. Beko Inon balian beko dulu yo. Ah, beko ko bayia piti yo. Apolah ko, apolah. Pak Amak raso Mak ngecek samo inyo. Padiah raso kan, Mak? Ah, jan galak. Alah, ka Inon dulu yo, beko lamo lo Inon di siko mota, beko manggosip jadi manggibah lo, jadi doso jadi urek kan. Barangkek lah ko capek. Naiak tensi darah den caliak kau.